Buenos días, amigos de YouTube. Estamos aquí en otro unboxing, como se diga, y os traigo mi nueva capturadora. La primera, sí, la HD PVR Rocket de marca Hauppauge. Como veis, aquí tenéis todas las indicaciones para qué puede servir. Aquí también vienen más y cosas. Luego aquí la abrí sirve para PC también. Vamos a abrirla. Que no cae, me cago en la mano. Vamos a sacar esto. Ahí. Ahí cayó. Vamos a dejar la caja a un lado. Aquí vienen las instrucciones, estas cosas. Aquí viene un manual, cómo conectarle estas cosas. Que esto ya, si alguno tenéis dudas, me decís y ya os explico. Y aquí la caja. La gran caja. Como veis aquí, la capturadora, la perla. Como veis aquí. Para grabar, para mezclar el volumen, para arriba, para abajo, bloquearlo, para silenciar, para meter el USB para donde sale, donde graban los vídeos, para meter el micrófono. Aquí atrás tenéis unas entrada, salida, para la tele, no, esto es para la Play 3 y USB. Aquí tenéis los cables, ¿veis? Es el de internet y el de alimentación, que por cierto se alimenta por este cable, no va conectada a la corriente y no necesita ordenador. Aquí tenéis un cable HDMI, por ejemplo, para conectar al Xbox. Aquí el cable componentes especial que se necesita para la Play 3, porque si no la Play 3 daba algún problemilla por HDMI. Y aquí, como veis, la entrada que va ahí, esa entrada, y los componentes que van al cable este de aquí. Pues no trae más, la verdad. Voy a subir algún vídeo de calidad, que sepáis. Y esta es mi nueva capturadora para el canal. También tengo los Triton AX180. Subiré vídeos con ellos que lo podré conectar aquí, como veis. Y no sé, me gustaba, me la he comprado. Y ya os diré, subiré también algún vídeo, como os he dicho, os acabo de decir antes, no quiero repetitivo, de prueba. Y la verdad es que me gusta, es suave. También me he comprado el pendrive ya, porque no tenía. Y como veis, me gusta, es pequeñita además, no es grande. Y bueno, no está mal. Venga, os dejo aquí, espero que os haya gustado. Lo importante, dar al like, suscribiros, que es muy importante. Y adiós.